Jacob lekhathot bung 3 chang 1na pat chang 18 chan. Athupi, thusei jah lei. Chang 1. Ka sopite ho, tamtah mihil in pang hih un. Ajeh chu midang ho sanga eiho gihsa joh a mo ichan dingu chu heuvin. Chang 2. Ajeh chu eiho ibonchauvin thil tamtah a ikipal jiuve. Thua kipalna neilou chu mi phacham kim ahi. Ama chu ati apumpi a jong tuhtanga athua heithei ahi. Chang 3. Sakol khu ithunun theina dinga akama kamdal ivo le apumpi a igot gotna a kiheithei ahi. Chang 4. Chule veuvin, kong in nei jong khu lentah ahi. Chule huihat nasatah in atol ahi. Ahivangin hichengpi chu ahetna neocha a chu aheh heipan agotna lamlama aheile ahi. Chang 5. Chutobanga chu lei jong hi tibah neocha khat ahi jeng vanga hoithona thu nasatah seiji a ahi. Veuvin, mei themhal chan gamlentah iti akahset ji hitam. Chang 6. Lei hi mei ahi. Tibah ho chengse lah a lei hi chonset dim vannoi leiset ahi. Hichun tipumpi hi asuhboh ji a, penpi hinkho lampi chevel kolna hi akahset ji a, chule amatah damun meija kaji a ahi. Chang 7. Sanam kim, alhaleng, vanam kim, ganhing nam kim vahngoi thei ahi sohkeijin, mihem vahngoijin ana um tauve. Chang 8. Ahin leivang hi koiman avahngoi theipoi. Ama hi umthim theilou, gitlouna le thina gu dimset ahi. Chang 9. Hiche chun Pakai le Pa chu ivahchoi jiuve. Hiche mama chun Pathen lima kisem mihem ho isamse jiuve. Chang 10. Kamsung khatseh a kon chun pachatna le sapsetna asohkhom jin ahi. Ka sopite ho, hichu achuti chu adol ahipoi. Chang 11. Tuinah kohom khatseh a khu tui atui le akha putkhom ji am? Chang 12. Ka sopite ho, theichang phunga olive ga theija chule lengpi guja theichang ga theijam? Chituija konin jong tuitui asoh theipoi. Athupi, chunga kon chihna. Chang 13. Nalah uva miching le lungthim them koi ham? Ama chun chondih in chule lungthim them le nunnem in ana toh vetsah hen. Chang 14. Ahinla nalungsung uva kithangset hat le kilungdou nanei jiu vang le thutah chu douna in kithang-at lou jen un, thu jou jong sei hih hel un. Chang 15. Chutobang chihna lungthim them chu chunga kona hung kumlha a ahipoi. Leiset le tahsa a chule Diabol a ahibouve. Chang 16. Kithangset le kilungdou umna a chu kinahna le khangitlouna umtei ahi. Chang 17. Chunga kona hung kumlha a chihna lungthim them vang chu amasapen chu atheng ahi. Chule abana kichamdel, kitohdel a umnom, nunnem, houlungdam bai, mi hepina le thilpha bol dimset, langneina beihel le phatlhemna umlou hel ahi. Chang 18. Chule chambolte ho dinga kichamdel a chonphat ga kitu a ahi. Jacob lekhathot bung 3, chang 1na pat chang 18 chan.